le re kopaneng mona ka lona. Jwalo ka ba bang ba buleng pele ho nna, ditaba tsa ka mohau moholwane wa ka di ngata haholo, empa ke tla ipetetsa hodima tsa dikamano tsa hae le putsalatso ya Mo-Afrika. Ke qadile ho mo tseba hoba putsalatso ena e hwelehetse. Ke ne ke qala le ho utlwa lebitso lena le bitswang Maphephe sa le nna. Jwale ne re ka mehla hare ke Maphephe ka Kwenka. Ke nahana hore ke mabitso ana a boiqapelo ba batho. Athe ke lebitso le leholo la Matebele le bileng le nang le borena ka hara Lesotho ka mona. Mme ka tseba ha ke se ke atamelana le yena ka ditaba hore ha se fela Letebele jwalo ka batho ba bitswang Matebele, hantle ena ke Lezulu, ke ba Hadromo Mazulu mono. Mme ka hara bana ba hae ho na le ya nang le lebitso le jwalo. Ha re ntse re qala ke so mo tsebe jwalo, a sa ntse a kena ka fonofono fela, e nngwe ya dintho tsa siyang a di entse tse kgolo ebile ho reha lenaneo le nkang bosiu kaofela lena le seng lena le fane hona jwale le bitswang Tosa, hobane re ne re ntse re putsalatsa ho tloha ka hora ya botshelela re fella ka 10. Jwale ha re se re tshwanela hore re nke bosiu kaofela ya ba hore na lenaneo leo re ka le bitsa eng. Batho ba ile ba ba le mabitso a mangata, empa la hae la Tosa hara masiu ke lona le ileng la nka mojaro. Mme o qeteletse e se bile e le motsamaisi wa lona. Empa ha a se a le Mo-Afrika mona, pele ke tla mono re bile ha re ntse re hlopha tsela ya rona ya tshebetso, re batla ho fihlela dibopeho tsohle tsa Basotho. Re ile ra ba le hore re kenyeletse lebollo le letona le le letshehadi la Basotho. Mme ena le ntate Philipi Mokete matsieng mane Kgolokwe, ebile le le Kgolokwe, ntata lepolesa le le tsebang ka lebitso la Paseka Mokete, mmoho le ntate Nkodiopa Mokgameledi mono Qeme. Ile ya eba ditho tsa pele tsa lekgotla le tataisang taba eo ya moetlo ka hara Mo-Afrika, ka tsebo e feletseng ya hore ditaba tsa moetlo wa Basotho ha di qoqwe, di a phetwa. Fela batho ba na le mokgwanyana wa hore ba rate ho di qoqa, jwale ba be ba di qoqe dibakeng disele e be di re bakela kgathatso, ho tloha ka ba tsamaisi ba mananeo ho ya ka ba mametseng. Ke moo a ileng a qala ho phahamela boemong bo hodingwana jwale ka hara Mo-Afrika, re se re shebane mahlong. Bang ba babedi ba ile ba shwa, ra bapata, a sala e le yena. Mme ka moo ke sa tsebeng na ho etsahetse jwang, ha re ka ba ra ba le tlhopho ya hore dikgeo tseo tsa bao di kwala, e leng hore ha e le mona se a shwele tjena, sekgeo seno sa lekgotla la poulelo ya lebollo ka hara Mo-Afrika jwale se setse se sena mang kapa mang. Se ke le thaotha he ka jeno hore ba ikutlwanye kare ba ka kwala kgeo seno, ba hlahele ba se kwala. Mane Mo-Afrika ho na le sehlopha sa botsamaisi se bitswang boto kapa se bitswang komiti. Mohau ho Mo-Afrika mono e ne e se sebohodi
jwalo ka ha ke utlwa eka batho ba therekella teng. E ne e le monga Moafrika ka boemo bono ba dikomiti. Nako yohle ha ne a le lapeng kapa le ka ya mametse, o na mamela ka tsebe e tshwanang le ya ka, ya ho utlwa hore na ho ntse ho sebetswa hantle kapa ho a foswa. Haeba ho a foswa, re lokisa jwang? Haeba re a nepa, re etsa jwang hore re dule re ntse re nepa, e leng hore ho tswile motho ka hara botsamaisi le bolaodi ba Moafrika wa boemo bo hodimo komiting ena. Moafrika ke mosebetsi o laolwang ke organisation e bitswang Third World Evangelical Movement, e leng hore ho ka sehlohlolong ke Third World Evangelical Movement e le mokgatlo wa polelo ya efanyedi, ka tsela e etsang hore Basotho ba se ke ba fetoha bakeresete fela, empa bokeresete ba bona bo se bonahale ka mesebetsi e metle ka hara setjhaba. Mesebetsi eo e kenyeletse mosebetsi ya ho hlahisa mesebetsi e bileng di hirang batho ba bang, mesebetsi ya ho iphepa le ho fepa ba bang. Ke mono Third World Evangelical Movement hape moo mohau e le setho sa komiti e kgolo. Ntho e kgutshwanyane fela nka etsang mohlala ka yona dikgang tsa rona tsa Third World Evangelical Movement ke hore na ha o le monna kapa o le mosadi, o utlwa monate wa go robala le monna kapa mosadi ya hao. Monate mono wa lona le tswala ngwana, jwale o hlolwa mo isa sekolong, o gaiswe ke mmuso, o hlolwa mo fepa, o ga fepwe ke mmuso, hantle o ntse o etsa. Mme lebaka la ho nyala le ho nyalwa ke lefeng? Haeba qetellong ya maqetello o ke wa tseba ho hlokomela tswala eno ya hao. Ke sona se Moafrika e leng sona e okga ho Third World Evangelical Movement. Third World Evangelical Movement e dumela hore naha e lokela e buswe, mme puso e re nang le yona Lesotho mona e mekgahla e mmedi, ke mmuso wa dipolotiki le mmuso wa borena. Ke tokela Mosotho e mong le mong ho kena dipolotiking a kgetha. Fela ha o se o kgetha ho emela dikgetho, o a tswa ka mane. Ke ka hona e ne tla re ha eme Kwadimane ka lekgotla la Mahatammoho, moo ke utlwileng mme a bua ka pelo e bohloko hore mohau ha le ya mo kgetha, o eme Kwadimane ke bona makgetlo a mararo kapa a mabedi a latelana, ne le sa mo kgethe. Jwale ba kgethilweng ha ba ja dikete tse 5 ke tsa bona dibalokisi batho wena, hobane ena wa lona le ya mo kgetha. Jwale tsele re nyeleng ke tsele re buang ka yona Moafrika e tle se ka ba re mohau ha a ntse a le lekgotleng leno la Moafrika la lebollo. E nngwe ya dintho tse neng re dumellana le yena ka tsona, tseo a re sialang tsona e le lefa, ke hore lebollo ke molao. Lebollo ke molao, ha se thotlolo, ha se makgele, ha se mangae, ke molao. Motho a yang lebollong o ilo rutwa molao, mme molao ono ke ona ono makutswana a itseng kwa lerato, ke wa ho fata makwatsi lebitsong la hao le la bana ba hao le bohle. Jwale mohau o na bala bukeng ya Baroma kgaolo ya 2 hore na lebollo la hao le o thusa ka eng ha o sa tsebe ho boloka molao. A na ha o fetwe ke leqai
na motho ya sa bollang ya boloka molao ha o fete na Maphephe o tswetse bana ba robong o phela ba supileng o banketse sekolo go feta high school ka fela ha bona ke ba rutehi fela la utlwela ba bua mona ba tsebo bua hantle bashana ke ho bola kelello tse taba yeno e ne tsamaya le hore Maphephe o bolotse ha bolla fela lebollo la nama la thabeng o bile o bolotse lebello la pelo e leng lebollo la moya. Maphephe ne le motho wa dikgang moetapele wa hae ke eno party o tla o jwetsa Tshweu Mahlakeng ha fihla o re ne le batho ba dikgang ne le motho wa dikgang mona ka ema fela ka ra komiti ka mono a sa le mong fela ha e jwale jwale le batho ba bang ba ngala ba kang rona ba ileng ba ga tjha ka sa tla bolefa botho ba lekgotla la Mahatammoho haeba ke party ya dikgantje Maphephe mane a tshwere ona sa tlohe lenyalo la hae ha ka ba tlohela kgodisong ya bana ba hae ha tlohela le kgotleng la Mahatammoho ha tlohela efangeding ha tlohela dikonterakeng mona ntate Papashane a mo supang teng ha tlohela o ntshitswe ke mokgathala fela mo e ne le motho e reng ha dumela hore ntho e nepahetse ebe e nepahetse ke ditaba tsa Maphephe ka hara Afrika tsena mme re ka di bua ra di eketsa ho fela re ka di bua ha le lo feta ke mpa ke siya fela ya hore o kwetlisitse batho ba bangata ba seng ba setse ba tshwere mosebetsi mo Afrika mona e le hore o itswetse e ne se motho ya tla ba le kgona thaka eng kapa e nyana le yona ha na ka tseba ho e fitisetsa ho ba bang o ne a etsa jwalo ka lebaka leo ha ile mona a ile monnamholo enwa mme a ile ka tsela ena ya tsamaileng ka yona rona ba mo Afrika ha re belaile hobane ho re sietse tse kgolo tseo re tla nne re di supe boimanyana bo teng fela ke hore ke ne ke se ke fetohile moena wa hae ho ditaba tse ngata tsa lelapa la hae a neng a se a di sebetsa le nna jwale bashana bana ba se ba boetse ba shebile ka ho nna hore jwale motho ya ne o ile monna o so tla monnamholo o so tla sala o bona hore na o etsa jwang e leng hore ka hara lelapa lena la Maphephe teng le tla nne le mphumane ke se ke le nna ntata bashana bana lona Matebele a neng a sa ntsebe le tsebe he hore le na le ngwane mong ka thoko mohau lebitso la hae ke Sebonomoea o mpa ile a tswallwa kgolokwe fela be le mora